Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó bekkúnore salam ar dilottú dua, hás gorí ore onorár montú aigiyé kessú zoruri update faiyum buli ore acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya gorír, Allah pakor beca beci cúkuriya. Onorár montú aiyóre kessú hotá tará hoi faridde beca beci cúkuriya gorír fura Ruáingga zati bekkúnore. Toi onoráre kessú Ruáinggar update hoiyum buli ore acá gorír, hotá lamba no goríyum, hotá cúru gorí felaiyum. Toi kessú hotá onoráre hoibolla aiccí, Arkanor bútoror beca beci zoruri update báiyain. Zedún niki Ruáingga platform or mazé, YouTube or mazé, Facebook or mazé, TikTok or mazé onorá ham goródde murubbi ókkol, báiyain ókkol zedún asó bekkúne cúndor gorí fúniba buli ore acá gorír. Arkanor bútoror Mondur uttoror ziyán niki Serao asé, yíanor kessú update, Ruáingga maa bóinaindor ferecani. Tóile goto hailla kessú Arkanor bútottu Mangalattú kessú uggúa murubbi sábe añár hásor mazé kessú hotá hoiyé, iín aññí onoráre share goijjum buli acá gorír. Ar Mondur mazé, Busidongor mazé beca beci hórkot ókkol Moge gorér hoódde, iín kessú faille tuáñrare hoiyum, lamba no goríyum. Hotá de asé barir mazé fúrai felaibálla cesta goijjum. Tóile Mondur uttore ziyán niki Mangala Serao asé, yíanor mazé báiyain beca beci ferecanir hóbor, ziyán niki Mangalar fosímtu ziyán niki Laldiya asé, Laldiyar mazé Moge Ruáinggare kuli loi zaile, kuli loi zar buli hoór, honó thiañ sára, bát sára, faní sára, kintu e fara yíanottú, Abuja fara ziyán asé, yíanottú, Mangalattú, ek dinor mazé 60 zon, 70 zon, 100 zon, zare zeddúr faiyé, eddúr kuli dóri dóri loi zar hoódde báiyain beci ferecani lage de endilla hóbor. En thaimor mazé maa bóinainde fuaindóre hána hábai no faredde thaimot, bát hái no faredde thaimot. Endilla zodi zulum maa bóinaindor uore foredde ói gile, iín hondilla óibo, muúmikká iínoré beca beci báfonnan zoruri. Ruáinggar ziín niki community ókkol asó, Ruáinggar ziín niki activist ókkol asó, iínoré beca beci báfonnan zoruri. Ar Mangalar bútottu héinla dhore bore tará de asé oinno mikká share goríyo no farer, hoiyó no farer. Ar héçe kessú Ruáinggar murubbi ókkol de hítara yó de asé héndilla. Óde de ítara tale tale nasiyóre Ruáinggare basaibálla cesta no gorér. Ar tará zadde manúic báiyain, tarár hána hoçé, ítarar fuaindóre hána hoçé, tará na ham goittó zar, tará na hañçi bainto zar. Toi tará hár keéngorí, lor keéngorí, iín honíkka hoi no fare báiyain. Beca beci ferecanir mazé maa bóinainde añáráre kessú hóbor hoiyé. Toi tarár abasore añára safety gorí raká forer hísabe onorár montú tuli no farir, ítarattú basa foribó hísabe. Toi onorá Ruáingga zati online or mazé, social media r mazé aijja hé farat óiye, ar din ar farat óibo, ar farat óibo. Maa bóinaindóre zulum cúru gorí diba lage Mog bagiye, yíanolla buli ore onoráre kessú social media r mazé hotá hoir. Tóile fura Ruáingga zati beggúne añárar maa bóinaindóre basaibálla cesta goríba. E Mog bagir zulumottú basi hondilla hon surot goille basi faribó de, basibó de, iínoré onorá cesta goríba buli acá gorír. Ar dusára lombor mazé, dusára lomboror part óilde ziín niki Busidong asé zaga, ziyán niki Busidongor town asé, yíanor mazé de asé ek góror fise 5 lak thiañ dóre Mog bagiye ekká maincá goijjé hoódde, endilla kessú hotá uçí aiccé báiyain. Tóile iíno tuáñráre kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Busidongottú uggúa añárar endilla public bái añár hásor mazé kessú hotá hoiyé, iín kessú onoráre share goijjum buli acá gorír. Tóile ehón Busidongor mamala hondilla goittó gile, ziín niki farar mazé manúic táker, hétarar mobile tobail bóle yar age loi gilgói. Tóile ehón bóle Mog bagiye dhahaiyóre serang gorí goríyóre amotto mobile ókkol der. Te mobile diyóre baade tarare amotto meeting goródde héinla farar zimmadar ókkol, tawen keng ókkol, héinla dhehéinla manúic ókkol dhahaiyóre ekkán dola gorí baade. Toi héndilla Busidongot asé de maa bóinaindóre, toi tará thiañ de asé kúthain gorí diyé hoódde endilla kessú hóbor faa zar báiyain. En thaimor mazé tará 5 lak thiañ, 4 lak thiañ, iín faibo hoçé, iín aníbo hontú, iín loibo, iín tará háibo keéngorí, hár keéngorí, thiañ der keéngorí. Ar zodi thiañ foicá híin no dodde gile tará zendilla aré yu gorá foré héndilla aré yu goríbo hoódde báiyain. Iín bicí ferecani lagedde, bicí ocánti lagedde, héndilla kessú hóbor onorár muúntu hoibólla, share goríbolla aiccí, onoráre share gorí di, onorá ze zentú faro héntu Rohingya zati baf báiyain, Rohingyar community r mazé, Rohingyar culture or mazé, zedún murubbi ókkol asó, murubbi ókkole onora e Ruáingga zati iínoré hon surot gorí onora basaibá de, iínoré fikir goríba de onora acá gorír. Hás gorí ziín niki Ruáinggar murubbi óiye, Ruáinggar lidar ókkol ziín asó, iíne onora Ruáingga iínoré basaibálla onora cesta goríba buli acá gorír. Ar dusára lomboror mazé hítara iín thiañ lodde kiyólla héen goitté gile tará bóle thiañ lodde héçe bóle Mog bagiye de asé hókumot mani ki Arkanoré hókumot buá garát dua. Hókumot buá garát de tará hoitó saádde ki añáráttu rastagát hán gorá forer, añáráttu héinla assóm ókkol bana forer, héinla iskul ókkol bana forer, héinla biris gorá foiye, héinla gorí añáráttu bañdá forer, gorá forer, héen goiyóre Ruáinggare dóñk diyóre hotá iín hoó forer. Tuáñra Arkanoré tuthong goródde gile, tuáñra zodi héinla Arkanoré giya goródde gile, tuáñra thiañ loi tuáñra bana Ruáingga, tuáñra de héinla dukkót, tará giyé dukkót, tuáñra bana Ruáingga gunóre de asé, Mog bagiye de asé, zulum gorí gorí thiañ foicá gun átaiyóre loi hábe de. Toi iín lor kiyólla, hár kiyólla, híin kessú onoráre yá hoi, onorá buzí faribá. Iín lodde hádde kiyólla héen goitté gile onorá bái, baf bái ain onorá cúndor gorí fúno. Itará lodde de hádde kiyólla héen goitté gile itará de asé ziín niki Ruáinggar tabbói dalal asé, tará cíañi dedde honílla héen goitté gile itaráttu bidecór mazé, Saudi Arabor mazé, Malaysiar mazé, Australiar mazé itaráttu maa baf, bái beçain, beçain asé. Itaráre endilla sip dile, itaráre endilla duk dile, thiañ faiba héen goiyóre de asé, tabbói ókkole lagai der héen goór, te hoóiye héndilla gorí aró añáráre buzár. Tóile bái ain tuáñra endilla thaimot uddá zodi tuáñra Mog bagille tabbói gorí gorí koumor mal samana zodi endilla hábi dibálla cesta goródde gile, onorá hondilla musolman óilla de ar hondilla Ruáinggar faida goródde, ar tuáñra yiánoré tuáñra nizeré nize buzíso. Buzí faijjó né? Tóile iín direct clear goríyoré Arkanor bútottu hoiyé de iín tabbói ókkole héndilla Mog bagille mili mili lagai didi, héndilla cíañi didi oré iín hoóbar, gorábar héen goddúa. Buzí faijjó né onorá murubbi ókkol? Tóile yá ekkán báiyo. Ar dusára lomboror mazé ziín mobáil ókkol diyé, iínor mazé test gola foribó. Ziín héçe de honó Borma sim ehón no soler, hísabe Bangla sim use gorá forer hísabe ekkán simor mazé mace 1 lak thiañ dóri gola foribó bóle. Hoiyé moré zenilla hoór héinla hoómodde, mui tuáñrare banai hoómodde, barai hoómodde no. Moré Arkanor bútottu ze bái báiye, ze murubbi sáb báiye moré icára goijjé, mui icára yían onoráre zanai demodde. Hotá buzí faijjó né? Mui honó honíkkare honó hosúri dahái demodde no. Mui koumor babote kessú hotá onoráre tulí dóramodde. Toi tulí dóramodde yiánor mazé honíkka manna alu no óiba, honíkka ocánti no óiba. Toi hétolla baf bái ain, maa boin ain, fura Ruáingga zati zedukkún asó bekkúne onorá cúndor goríyoré fúniyoré e zulumottú keéngorí basaibá de, maa boin aindóre basaibá de, iín fikir goríba buli aró acá gorí. Ar tesára lomboror update óilde, yián to Mondur babote kessú hotá hoói, Mondur mazé ziín niki, Mondur uttore, Mondur doóine ziín niki Ruáingga zati asé, Ruáingga zati iínoré yó Mog bagiye beca beci céncen lagai diye hoódde fúnir. Toi tuáñráttu, añáráttu rasta hán gorá forer, gór bañdá forer, héen goiyóre de asé, añáráttu road gát bana forer, añáráttu héndilla gudó ókkol ola forer, héen goiyóre de asé, Mog bagiye ehón de asé Arkanor bútottu tók de tará bát hái faribó, fuain aindóre bát hái faribó, yáte onottor thiañ kók goríbolla fikir gorér hoódde endilla yó kessú hóbor uçí aiyér bái ain. Te hétolla fura Ruáingga zati zedún asó bekkúne cúndor goríyoré beca beci zulumor mazé asé. Ar eçé Busidongottú, Monduttú kessú maa boin ain eçé gáñçor mazé zaiyóre, gáñç hoilé honnán, eçé Bandorbonor Ali Hodongor héntu zaiyóre beca beci maa boin ain duk far hoódde, sulai salaiyóre dhahañt sur dhahañti hári loi félaiye hoódde, endilla kessú hóbor fottín fottín uçí aiyér bái ain. Toi yiánor torfó tuáñra hondilla báfiba de iín fura koumor muúntu tulí dórir, onorá fura Ruáingga zatir zimmadar zedún asó, iín bekkúne báfa sinta goríba buli aró acá gorí. Tóile hotá lamba ói zargói bái ain. Añára Ruáinggar hálot muúmikká hondilla ódin Allahu alam, Allah baade honikka hoi no fare. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala hár bái aindóre nizor koumor maa boin aindór hóbor gorí rakíbolla, fikir goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.